Nec sunt et iam angelica turba celorum, nec sunt in divina misteria, et pro tanti regis victoria, duba insone et salutaris. Gaudeat et tellus, dantis irradiata fulgoribus, et eterni regi splendore illustrata, docius orbis essentiat, namis isse caliginem. Letetur et mater ecclesia, tanti luminis adornata fulgoribus, et magnis populorum vocibus, ecaulare sultet. Qua propter astantes vos, fratres carissimi, ad tamen miram huius sancti luminis claritatem, unam mecum queso, Dei omnipotentis, misericordiam invocate. Nut qui me, non meis meritis, intra levitarum numerum, dignatus est aggregare, luminis sui claritatem infondens, cere huius laudem, implere perficiat. Dominus vobiscum, sursum corda, adenus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro, dignum et justum est. Vere dignum et justum est, invisibilem Deum Patrem omnipotentem, Filiumque eius unigenitum, Dominum nostrum Iesum Christum, Toto cordis ac mentis affectu, et vocis ministerio personare, qui pro nobis Eterno Patri, ad debitum solvit, et veteris piaculi cautionem, pio cruore detersit. Ex sunt enim festa Pascalia, in quibus veros ille agnus occiditur, guius sanguine post est fidelium consecrantur. Ec nox est, in qua primum patres nostros, filios Israel eductos de Egipto, mare rubrum, sicco vestigio transire fecisti. Ec igitur nox est, Nue peccatorum tenebras, columne illuminatione purgavit. Ec nox est, que hodie per universum mundum, in Christo credentes, avitis seculi, et caligine peccatorum segregatos, Redit gratiae sociat sanctitati. Ec nox est, in qua destructis vinculis mortis, Christus ab inferis victor ascendit.
Nic illenim nobis nasci profuit, nisi redimi profuisset. Nomina circa nos, due pietatis dignatio. O inestimabilis dilectio caritatis, ut servum redimeres, filium tradidisti. Nocerete necessarium ad peccatum, quod Christi morte deletum est. No felix culpa, quae talem actantum meruet habere redemptorem. No vere beata nox, quae sola meruet scire tempus et horam, in qua Christus ab inferis resurrexit. Hec nox est, de qua scriptum est, et nox sicut ies illuminabitur, et nox illuminatio mea in delicis meis. Huius iditur sanctificatio noctis, fugat scelera, culpas labat, et reddit innocentiam lapsis, et mestis letitiam. Fugat odia, concordiam parat, et curvat imperiam. In huius iditur noctis gratia, suscipe sancte pater, laudis huius sacrificium vespertinum, quod tibi in hac cerei oblatione solemni, per ministrorum manus, de operibus apum, sacrosancta redit ecclesiam. Sed iam columne huius preconia novimus, quam in honorem Dei rutilans ignis accendit, qui licet siti visus in partes, mutuatitam in luminis detrimenta non novit. Alitur enim liquantibus ceris, quas in substantiam preciose huius lampadis, apis mater reduxit. No vere beata nox, in qua terrenis celestia, humanis divina iunguntur. Oramus ergo te, Domine, ut cereus iste, in honorem tui nominis consecratus, ad noctis huius caliginem destruendam, in deficiens perseveret. Et in odorem suavitatis acceptus, supernis luminaribus misceatur. Flammas eius, Lucifer matutinus inveniat. Ille inquam Lucifer, qui nescit ocasum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus illuxit, et te convivit et regnat,
in saecula saecula.